Tepuk tangan semuanya. Biasa aja dong, biasa aja dong. Izin Pak Pres, Pak Pres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah, la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Yang mulia segenap para guru, para alim ulama, para kiai, terkhusus sesepuh kita, guru kita, yaitu Bapak Profesor Dr. Ki Haji Badruddin Subki. Guru izin sehat selalu, panjang umur, berkah usia, mudah-mudahan luar biasa, luar dalam, berkah selalu buat kiai dan guru-guru semua yang hadirin yang tersebut namanya, karena waktu sudah menunjukkan jam 12 kurang 3 jam. Karena kita intinya beliau yang akan memberikan sambutan. Ketua panitia Bang Haji Wowo, sehat semua, dan para panitia semua DKM Masjid, I love you full everybody kulluhum, para teman-teman semua relawan dan semua jamaah, terkhusus teman-teman dari tim koordinator Gema Amin Bersolawat, dan para bapak ibu hadirin jamaah yang berbahagia. Abang sound system teknisi tolong efeknya turunin, ehonya turunin, suara asli aja biar kedengaran. Mana nih tukang sound ya, tolong ya, jadi gak enak ngomong ngaung karena saya bukan kori. Kalau kori itu mainnya eho, jadi mainnya efek. Kalau saya suara asli aja, karena suara asli ini langsung untuk Bapak Anies. Ya salah. Para bapak hadirin jamaah yang berbahagia, singkat aja karena waktu sudah beranjak agak sedikit malam. Dan yang saya hormati dan saya cintai, saya banggakan juga, hadir Pak Anies di tengah-tengah. Saya kagak tahu ada bini saya nyusul. No, Pak No, nyusul bini saya, nyusul di tengah-tengah. Iya, ngintilin aja dia, sok banget lakinya. Jadi ngintil itu singkatan, ngikutin tileknya. Ada Bang Ramzi, ya Insya Allah luar biasa. Pertama, apresiasi buat teman-teman panitia. Insya Allah ini salah satu Gema Amin Bersolawat adalah program kita untuk terus menggaungkan solawat, karena solawat merupakan perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kapan aja kita baca solawat jadi adem, apalagi situasi seperti ini. Ya Allah luar biasa. Jangan sampai situasi politik memanas dengan kita ademin melalui solawat, solawat, solawat dan solawat. Kalau kita ribut berantem laki bini po di rumah tangga, kalau selawat jadi adem. Bener ya King? Nggak percaya? Selawat aja Mbak. Kita berantem sama laki nih, kesel. Bang, gua kesel dulu dari kemarin. Ayo berantem. Tapi sebelum berantem selawatan dulu. Jadi adem, enak. Laki kita namanya Komar, tujuk aja depan matanya. Komarun. Enggak jadi berantem itu po. Ya insya Allah jadi adem. Insya Allah nih negeri kita dengan kita gaungkan sholawat di mana-mana, insya Allah suasana akan jadi adem, jadi sejuk dengan kita bersolawat. Intinya kita gaungkan. Ini kejaran saya mati-matian mulu. Ngapa nih mic sentimen kayaknya. Halo tes 1, cek sound, cek low, belum dikasih cek jadi galau. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, hari ini kita bersolawat bersama beliau Pak Anies Rashid Baswedan. Insya Allah 2024 beliau Indonesia akan dipimpin sama beliau. Ini bukan kampanye, ini bukan kampanye, ngasih tahu doang. Ngasih tahu doang. Intinya semua kita besok 2024 14 Februari harus menggunakan hak suara kita. Umat Islam jangan golput. Benar? Kalau kita golput, suara kita dimanfaatin oleh orang-orang yang gak tanggung jawab. Maka kita kepengen besok semuanya nyoblos. Kita semua masing-masing punya hak untuk menggunakan hak politik kita. Saya pribadi akan saya gunakan hak pilih saya besok 2024 untuk pilih Presiden Anies Baswedan. Kalau saya kita hak demokrasi, silakan. Bapak Ibu mau pilih Pak Anies, alhamdulillah. Mau pilih Pak Muhaimin, enggak ngapa-ngapa. Mau pilih calon presiden yang mantan gubernur DKI Jakarta 2017 ya begitu, enggak ngapa-ngapa. Itu hak Anda, demokrasi. Enggak ada pilihan kan? Buyang dah. Mudah-mudahan terus ini kita gaungkan sholawat.
Insya Allah istiqomah, mudawamah, insya Allah jadi adem, amin. Mudah-mudahan ini semua langkah kita ke depannya, doain beliau yang udah diberikan amanah, insya Allah akan terus dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Perjalanan ke depan beliau insya Allah menjadi perjalanan yang karena ridho Allah Subhanahu Wa Taala, dan insya Allah Anies Muhaimin untuk Indonesia, amin ya rabbal alamin. Terima kasih, mohon maaf segala kekurangannya, dan juga mohon maaf di belakang nggak ada backgroundnya, nggak ada backdropnya, putih semua. Ini menandakan kepolosan, ya nggak? Polos, kita polos ya, polos, nggak ada apa-apa. Makanya saya ngomong nggak ada temanya di belakang, nggak ada. Makanya mudah-mudahan kepolosan kita akan memberikan manfaat buat beliau, paham? Nggak ada bapak, nggak ada apa-apanya, nggak ada polos, semuanya polos, suci, bersih semua. Tadi ada sore pak, hari ini dihapus, diusap. Nggak, mudah-mudahan insya Allah semangat kita ke depan. Buat teman-teman relawan, ayo terus berjuang. Insya Allah apa yang kita perjuangkan mendapat ridho dari Allah Subhanahu Wa Taala. Pas 5 menit langsung saja kita panggil ya, beliau. Oh ada MC-nya, jangan enak nanti bertukar amplopnya. Dah ini aja barangkali. Wah tawa kok. Ya saya penceramah, nggak perlu ngarepin amplop. Guru saya bilang kalau ada kiai ceramah minta dibayar, dosa tuh kiai. Lebih dosa lagi ngundang kiai kagak bayar. Itu kata guru saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan semuanya.